Na-imbag uh, amin. Good morning to everyone. Welcome to the first webinar series of the Cordillera People's Alliance, uh, and this is part of the launching of the Defend Cordillera PH. So, uh, I'll be one of the facilitators today. My name is Aisa Mariano. I am the Deputy Secretary General of the Cordillera People's Alliance and also the Network Administrator of the Asia Young Indigenous Peoples Network. Um, before we start the discussion, uh, we would like to give you some instructions and reminders. So, all participants, are in auto mute. Uh, you may send your questions or comments at any time during the webinar. Um, questions may be raised through the Q&A function button uh, at the lower part of your screen, and then selected questions will be discussed during the open part of the program. For those needing English interpretation, uh, please enable interpretation. You will find the button at the lower part of your screen. Uh, we only provide english interpretation but to do that you will have to choose the korean channel so um, a webinar will be streamed on the facebook page of cordillera people's alliance and also be shared at, at the defend cordillera Page. so um, let me introduce as well the second facilitator of this webinar uh, ms bestang tekdeken the secretary general and also to give us a brief background on the objectives and programs of this webinar Salamat, at naimbag daw kadagiti amin ng dito a, a webinar itatangal daw kat isuti ti aldaw ti global launch iti Defend Cordillera campaign. Dahil ito kampanya tapno sa lakniban ti Daga ti Corso iti umili iti region, manipod iti development aggression kas kadag iti makadadaal a proyekto ti energy kan mining kan laban iti pasismo ti Estado itatadito iti region. Dahil a kampanya Kat may sa aporma ti ti umili ti Cordillera iti agdama a kasasaad ano sa din no kat nakaro ti pasista nga atake ti rehimen ni Presidente Duterte kan kastamat nga agtultuloy ti panakaiproseso dagiti makadadal a proyekto kadagiti komunidad iti naduma-duma nga proben, probinsya. Nga Rud, um, a webinar kat iso ti kick off when no pamparubwat nga aktibidad iti global launching ti Defend Cordillera Defend Cordillera campaign. Um, malaksid iti da iti, uh, webinar at dagiti dag iti sumarno nga uh, webinars ken online activities uh, at, at, and offline activities iti na dumadumang pa sa tilubong kas iti United States, ije Canada, ije Belgium, ken Hong Kong gapugarod ta da iti kat lubungan uh, kampanya. Kan kastamat nga itoy iti banag ti Cordillera People's Alliance at dati talupay as sumarno nga uh, webinars may naikadagiti isyo ti human rights, ti pasismo ti rehemen ni Presidente Duterte, kandagiti isyo asang sangwanti na dumaduma a sektor dito'y i Um, Itatanga pa nawan sa sangot tayo iti nakaro nga economic and health crisis gapo iti COVID-19. Uh, ti rigat na ar ti rehemen ni Presidente Duterte kan kastamat dagiti privado a korporasyon dahito'y agundaway tapno uh, israpda you can ipasdakda dagiti makadadael a uh, proyekto adlalo iti enerhiya or energy projects kanya kas ta um kas ta nga gungundawian ti rehimende iti appanawen tapno padaksen dagiti opposition kadagiti nga proyekto iatake dagiti aktivista iatake dagiti people's organizations kas iti Cordillera People's Alliance Um, so dahil yung webinar tayo itata, tipanggap na kat umuna tapno no maamuan tayo kung ad adupay at tao dagiti kinapudno kadagiti agdama nga issue asang sangwan dagiti umili iti na dumaduma a probinsya ti Cordillera. Kat basar iti tema a defend land, life, and resources, ti kang runaan nga discussion tayo kat mining updates, um, energy projects, kung ti kasasaad ti vegetable farmers iti Benguet, ta dayto iti maysa kadagiti kang urnaan nga pakasaknan dagiti umili ditoy da probinsya ti Benguet. Maikadua, panggap dayto a webinar nga ipakaammo iti nalawlawa a publiko um uh, noanya ti defend Cordillera campaign anya ti panggap na daytoy um ken kasano nga sumuporta dagiti uh, individual wenno organisasyon nga interesado iti dating nga kampanya customer nga maibingay itatangaal daw DJ defend cordillera uh, campaign uh, global solidarity pact so this is a global solidarity pact basically to defend the cordillera anya so dagita kat matalantan damdama kan maikatallod dito yung webinar kat kas may sa nga aktibidad iti launching ti defend cordillera campaign so for our program we have speakers from kalinga Apa Abra Benguet and Ifugao, um, who will share updates on the situation and issues that communities face in relation to energy project applications and mining projects. Our speakers, uh, our speaker from Benguet, will also share about the plight of vegetable par farmers, uh, particularly at this time of COVID nineteen. After the presentation of the speakers from the provinces. Uh, the current chairperson of the Cordillera People's Alliance will share about the Defend Cordillera campaign and the Global Solidarity Pact to Defend the Cordillera. Then, after that, we will have an open forum followed by a synthesis, and then we will close the program. Um, in between the presentations, there will be short breaks where we will be playing video songs that we hope would be both educational and entertaining to you. So, um, at this point, let's listen to Manong Dani Bangibang from Kalinga. He is a long-time activist. Ti ili ang nagapuan na ijay taluktok tanudan kat may sakadagiti lugar ken pasat ti umili nga apektado iti hydropower project may sa kadagiti ibingay na. So, uh, buyaan tayo ti mensahe ni Dani. na uh, naimbang daw aldaw ko amin ng kapsat. Siyak ni Dani Bangibang. At aga taloktok tanudan. Kalinga. Membro, ititig po yung dagiti na iti kalinga. Sa dino it. Membro ito, iti Cordelia People's Alliance. Alakman man nga gundaway yung Nga pan mga lawag-lawag kadag iti sumagmamanu. nga issues. Iti probinsya nga Kalinga as iti hydro projects ken iti geothermal. Muna, atong nga ibinga iti may isang proyekto nga hydro nga madama nga iso, issue isyo dito nga kalinga nga iso dito iti upper tabok hydroelectric power nga dito yung ising-singasing kung no, uh, in-applyan ti DPG engineers and consultants may sa lokal nga kumpanya wenno developer iti Hydro ang nakabase iti Bulanaw Tabuk City. Ti proposed site na dito kat iti sa bangan Lupag Barangay Tabuk City. Wenno iti wenno masarakan iti ipus ti River. Sigun iti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP ti impact areas ket uh, taluktok ancestral domain Naneng malbong dalaken ken ti questionably aminang uh, ancestral domain. Kaya iso dagiti ti maalan iti, iti pammalubos babaen ti free prior and informed consent ana idawat iti NCIP. Ngayon, aduti pa ng labsing kaya pa nang alilaw ana pasamak iti FPSC. Ket dagiti iti madinga impact na. Muna po titungtungan ti ICC nga host Weno no ayan, disu nga propose no adin no da itin, na, propose nga dam project kaya takal dating nga sa Lutsud kami nga taga Kalinga no nagapuan na when kas anong nga ibangon dating minanga na kunada nga tribu tapno ihos na dating nga yung proyekto nga dam ka pagkaamun ti taga Kalinga when na, amin nga tribu iti Kalinga kaya sakop tinaneng na ito'y nga minanga. Nalawag iti pagta, kadag iti kabodong tinaneng, nga kabugis tinaneng, ket taluktok, malbong, dalak, kan ada pa'y nga sa nga biga, kan nagiti tribu iti pasit pasil ken balbalan. Iti pagta ti bodong, na irut dag iti lintag ang masapul asuruten ti nagsinumbangan na at tribu, nga iso dag ito iti iti linak kapya ito nang babaitan ng tribo idi naggrugi ti FPIC san anay sayang field based investigation when FBI, na kaunaan, ng FBI nga isuday ti kaunaan nga aktibidad ti mangisayang sayangkat ng FPIC impact areas nga mangipakammo nga adda daytoy nga plano nga proyekto kas itidam Hemsigun iti FPIC team Kahit minangala tinaisayang katen ti FBI saan nga nasurot di ay binigbig ti NCIP nga impact areas nga upat Ngunu lima nga masapul nga napakaamuan sakbay nga grogi ti FPIC process umuna nga community assembly di taluktok ken malbong ken nagsauti mili nga no to dam em sana binigbit FPIC team ti NCIP anang ipilpilit nga ituloy ti proseso ti FPIC awan ba ina naki ti DPJ iti proseso ti FPIC numan pa nalawag iti guidelines weno Memorandum TNCIP Region CAR asaan nga makibiyang kuma ti DPG engineers kan consultants iti madama nga community assemblies dagiti impact ICCs adu a petition ti naisubmitar nga pinirmaan dagiti nga ancestral domains ken dagiti barangay nga mapektaran iti tanudan ken Chico line. Dagiti yung na isubmitar kadagiti dagiti nga ahensya. Manipod 2019 ingga na itag mga tawen. Numatuloy no, ti proyekto nga dam. Ti pammati ti umili ket dakkel ti madinga epekto na. Iti pala ang likudan ti reserva. Wan di maurunong nga danum. Ket ngumato ti rugit ton. Ingga na iti maalunun dag iti sanikwa ti paset iti taluktok. Tanudan. Takalmat ti na iti ekosistem iti karayan tanudan. Ken iti Chico River. Dag ito ay kahit ti dakalmat nga paggapuan ti pangkabyagyan. Dag umiling nga asidig ka dag nga karayan. May nga problema kahit ti na nga panaglayos iti baba. Manipod iti naneng, ingga iti chikulayan wano iti paset ti tabukan pinokpok, ingga na iti kagayan. Isa nga, uh, dagita tirumbeng, ken amirisen dagiti nga hensya, nga mapaspasamak dagitoy, nga iso batayan, ti umili nga uh, mangmadi, uh, nga nga uh, proyekto kitidam, kas iti UTHP. Kaya nagpaiso na apo, adati madama ng operational ng mini hydro, na ito'y DPJ Engineers and Consultants, nga intakda iti Upper Cheek River Irrigation System. Uno di irrigation nga proyekto ti National Irrigation Administration, dito Bulanaw, Tabuk City. Ngayon, kasano nga road nga tap da mini hydro ni DPJ iti pampubliko nga proyekto iso nga iti agdama at dati kaso nga naipila iti umbudsman laban ka ni DPJ kundi dati nga director tiniya national kung sa dinukot dagitoy laing tinagtungtong tap no na mini hydro nalawag kada tayo nga illegal data nalawag iti panunot ti mannalon nga adda ti nakibyang iti danung sarundeng agtaltalon isung e so, adda ti problema iti pananum gaputa adda bimmasit adda lateral canals iti laod wenno papanan da, ti daytoy met lateral canal nga naglabasan ngunung mabas iti, iti nga ito yung mini hydro at aksubsobra iti danum aglaylayos iti lateral canals inggana kadagiti iti distribution canals manipod iti bulanaw tabuk inggana iti dagupan nagita ti epekto na nagita ti aktual konkreto na problema nga result na daytoy saan nga nagna ito'y nga proyekto nga negosyo ti may nga pamilya. Ti si sigo na takder ti taluktok ancestral domain. Ken ka doon nga malbong ancestral domain. Kahit no to them. Kahit nasa wun, nakalawlawag data Nga no. Madi. Madida. Iti dam. Itinaneng kandalak ken iti ancestral kuno ti minanga gapo iti pannakaro a pannakalilaw at dati naawis awis anang ted iti pammalubos saan nga may bak nga sudeta him adumet dagiti mang saan nga mang kayat dagiti mang kuno nga silent majority dagiti saan mapalubusan nga sa uh, sao nguni iyebgas ti ka karirik nada no panawon ti meet meeting mem idi maudi ay maudi ang atungtungan Uno da ito'y memorandum of agreement. Uno di panaka idraft ti MOA. Ken no anya dagiti demands ti umili iti naneng dalak ken minanga. Dito gi value ti commitment ti DPJ. Wenno dagiti impromise na wen karina nga serbisyo social nga para kadagiti nga tribu. Ide una na, at dati components ti dam, ng kalsada, na simentado, simentado nga rangtay, ng agbalasyo Chico River, kanda dumapay, adu nga karakari. Ngayon may discussion na ito nga demands, awan ba in, awan pulos, mayat nga rikna, wano insulto la ti iti panangibagada nga nagidanto ket maitun maitedton income ti proyekto nga dam nga tinanam naman ti umili ket dagita ti umuna nga maramid sakbay ko mati dam serbisyo public publiko wano para kadagiti umili nga maseknan ngayon kastang road tinagbaliwan timbagada gaputa sinubli da ti dati, dati nga konsepto da no, plano na daytoy nga hydro dam nga community initiative kanu apay nga agsinger tayo kadagit nga project project tayo met daytoy nga dam kunadan so nga kasta apo ti may nga panangalilaw ti DPJ ken dagiti buyot na kada kita kail kakailian nga apektado iti dating uh, may sing uh, proyekto nga dam. Da nga issue iti mapanggap iti UTSP. Karo kada kita organisasyon ti mannalon wenno community organizations kada kita lugar nga mapektaran iti tanudan ken Chico Line. Pati dagiti BLGUs, amasarang kadagiting ulog lugar at tumimpuyog iti pan na dahi tinga proyek adam wano UTHP na jay apo ti may panggap iti upper tabuk hydropower project kahit madamalata dagiti mararamid ng panang lapid panang tubngar gaputa ti makderen ti pangedeng dagiti nga uh, mga tribu kas itinaneng dalak ken dadu mga naawis at agaminanga malaksid iti dating ti timmakdereng asang nga mangkayat na tribu e so nga tribu ti taluktok ken malbong isu nga uh, ti mangkitaan iti kinaulbud wenno panang alilaw Huno saan nga nasayaat, uno sinasurot nga guideline ti FPIC nga madama nga may say sayang kat. Mapanak man iti maipanggap iti geothermal project ti Chevron. Amutay mo ti Chevron kahit so ti kadakkelan Masang kadakilan ng kumpanya, Tilana. Wano, ano, uh, nagito energy projects iti sang lubungan. Manipod 2017, nga nang glaylo, nagrugiti, puna nga exploration. Umuna, inopos ti tribu ti Tulgaw, iti Tinglayan, ken dananaw malang iti Tinglayan, ti tribu ti Uma, iti uh, municipalidad ti Lubuagan, ken tribu ti Ginaang, iti municipalidad municipalidad di Pasil. Tak mudah. Nga umay nga panawin saan dan to nga na kita nga disu. Wano na itang lugar nga naokupar okuparan ti geothermal tabinig ig maparitan da gaputa kita kitain to kumpanya nga awan to ti iti proyekto ng geothermal. So nga tayo nga inot-inot uno nalamuyot nga patang agaw itidagdaga titagabalatok na ito yung uh, proyekto. Ti exploration kahit paset ti implementasyon ti geothermal uno minas man nalpasin nga naggasto itimanung milyones, bilyones Mamati kayo kadi ng isardeng na, numa din tumili. Ituloy nang ituloy na apo. So nga ti umili, araw kada na gito'y sandang nga may ibkas ti da, ngayon, adatta nga kimkimkimun da, tas tasapay ko nga matuloy na itang proyekto. Takpadan mo ko ma geothermal, taawan ti na kada tuyong umili na tagalingga, no pagbaknangan na kita lang uh, kumpanya kan nagtis magmamano nga adatta nga kumpumpot iti itang uh, kumpanya saan nga nakaited iti linak kenkapya na kita proyekto when no, may paplanong proyekto ti um ti usto nga resulta na uno na na kadagiti nga ti tribu ancestral domain ket pan nakagudwa gudwa imbes nga sigud nga naurnos dagiti ka tribu ka tribu nga nagbabaitan nga adda bodong pamang papairot ito urnos ken lina kadagiti nga tribu inut-inut ng maburak gapo iti panagserat dagiti nga nadakkel nga proyekto so nga dagita kuma umanay dagita pagbasaran na, ustun dagita adu alternative ng panggab iti enerhiya nga saan nga dagiti nadakkel nga proyekto nga pang-enerhiya nga dadakkel met ti madinga epekto na kadagiti masyaknan ng umili. Mas lang ito may ako at agyaman na po na imbang nga aldaw tayo amin. Salamat. Um, thank you, Manong Dani, iti nabagas uh, presentation. May panggap iti upper tabok hydropower project kan iti kalinga geothermal project. Um, to all participants, uh, we are having trouble with the translations, please bear with us. We are fixing the translations right now. So um, maybe just to provide a bit of translation on what Dani have uh, discussed. Uh, first, this upper Tabuk hydropower dam project, um, it is rigged with FPIC violations. And so the communities have been opposing this project. They have been uh, submitting petitions since last year. And the latest petition that was submitted to the National Commission on Indigenous Peoples was just um, last Monday. Um, this project has been opposed even before um, and has long been opposed, but then the, the company and even the NCIP. Kept on um, uh, returning to the communities, and so what Manong Dani has been saying is that when they say no, they meant no, and that this has to be respected. Uh, this should be respected by the company and NCAP. Uh, and on the Kalinga Geothermal Project, this is a project of Chevron, a um, a world leading energy project. Uh, its exploration has started in 2017. Um, there are several several tribes already. There are four tribes already that expressed opposition to the project because they know that there will come a time when they will not be able to to use the land. Eventually the company will uh, grab their lands, will prohibit them from using their uh, own lands. Um, of course, exploration leads to operations. So um, the people should not be deceived. Because the company has already spent money, and definitely they will pursue the project. Now, some of the people in the communities are are afraid uh, to voice out their um, position against the project. Um, but uh, and so Manong Dani was saying that the people should uh, should you know should uh, express. Um, their real position to the project, although he also said that while they are silent, um, the deep inside them, they do not want the project. So, all of these projects in Kalinga province did not bring peace. Um, this resulted in divisions among tribes when these tribes used to be united through their system of bodong or uh, system of uh, forging peace among tribes. And these projects are gradually breaking the unity of the tribes. Um, I hope that would capture the uh, 16 minutes presentation. Uh, at this point, dun tayo matibingay ti sumarunong agsao. Um, na ni Reverend Pastor di Lagitnay. Iso na kat may nag Manipod iti kabugaw ijay apayaw. So, kabugaw iso na by birth kan um, kalanasan to bengget benget by marriage. He is with the UCCP Baguio as Christian Education and Nurture, Christian Witness and Social Action Director. Kan isunati in charge iti um, of Vesper. So, um, let's welcome Pastor D. ni Pastor Dick at ibigay natin maipanggap iti ginadam ijay probinsya ti Apayaw. Um, Pastor D? Pastor D, mabalin mo bon nga irugi. Uh, si Pastor is on mute. Kindly unmute. Hello, Mangyagdak. Hello. lang Pastor D. di di presentation. presentation please. Uh, so good morning uh, friends, mga kasama, uh, kakadwa nga taga Cordillera, iti uh, uh, iti daytoy nga kabanbantayan ken oray pa iti banneg ti sa nga lubungan nga attendees uh, na imbag nga bigat kada tayo amin. Daytoy ababa nga presentation kat uh, may isang introduction no sino dagiti taga Apayaw at gapot iti pakasaritaan tayo uh, when we speak of the mountain provinces kasla uh, Apayaw has been in silence for many years. Isu nga ti mo na nga para set daytoy nga presentation ket isuti ti kunata yung nga uh, introduction no sino dagiti tagapayaw ken maikadua di ay proposed dam uh, one of them among the many dams uh, proposed in the province of uh, Apayao. next slide please so no kunata sino dagiti tagapayaw wenno anya ti Apayaw ti Apayaw ket isu ti na insigudan a pagtaingan dagiti isnag uh, ken dagiti iapayaw uh, dua nga dadakkel nga tribu daytoy Uh, isuti uh, akin ancestral domain iti intero nga probinsya iti Apayao. Next up. So kayat na nga sa so uh, dagiti taga Apayao ket saan da nga uh, naibaga nga uh, tatao ti banbantay uh, sigun kini Reynolds nga maysa kadagiti imo nga missionary uh, saan na nairaman dagi tagaapayaw ti makunkuna nga igurot no di maawagan da river people isunga ti awag kadakwada at uh, tao iti karayan gaputa kaaduan ka dagi to nga agindeg iti apayaw ket adada iti laulaw uh, -law, karayan ken dagi ti wawaig isu nga akas makita tayo kaaduan ka dagi ti features ti tagaapayaw ket adda iti igid ti karayan ken dagi ti wawaig sa Next. Akas makita tayo ti apayaw kat uh, na indaklan nga na maraswa kadagiti na babak na natural a rekorso kas kadagiti uh, towering falls uh, minas nga ada iti sentro nga uh, slide ken dagiti na babak na nga kabanbantayan nga napuno kadagiti nasasamit nga kaykayo ken dagiti kinabak nang agkaradak ken agkarayam iti kabanbantayan dagitoy kakabsaket uh, na naalwadan na ken aiwanan dagitoy iti intero nga pakasaritaan iti apayaw aging ka dagitoy nga panawen next saan lang nga nabaknang kadagiti natural nga rekurso ngem natural uh, nabaknang met iti pagbiyagan adu dagiti ti papayaw, adu dagiti ti kaingin, ken adu dagiti mulmula, ken oray pa ka dagi ti nasalakni ket nasa, nasa dagiti rekursu arikuruso iti da ito'y ta sa anta yung impalubos nga, nga madadal oray pa dagi ti na iti kar kaputa bigbigin dagi ti tatao nga dagi ito'y paset metla ang tibiyag da. da saan nga mabalin nga isina, dagiti ti taga iti biyag da, ken oray uh, iti uh, da iti daga, gaputa bigbigyan da akas kakabsat metla engin paraswa ni Apo Dios next slide po Saan lang <laughs> ang nabaknang iti natural nga rekurso ken pagbiyagan nabaknang pay daytoy iti kultura nga iti kinabayag iti panawen ket adaan naaddaan daytoy iti Uh, na alwadan ken nabantayan dahito yung kultura tap ore oray iti isisirik dahil giti uh, na dumaduma nga uh, dadakkal nga kultura kas ka na Amerikano ken na giti Japon nagtali na ed nga natibker dahito yung isu ti pundasyon ti pinagmaymaysa dahil giti amin nga tribu iti apayaw isu nga makita tayo uh, kada malpas iti ani ada iti Thanksgiving celebration kat maayaban amin nga umili kat maikan iti umno nga shirda kadagiti bendisyon nga agtaod iti tunggal pamilya ket na preserve daytoy agingga kadagitoy nga panawen gapu ta bigbigan dagiti taga apayaw nga ti uh, biag ket masapul nga pagnumaran para iti amin saan la uh, mapan kadagiti sumagmamanung nga pamilya isu nga ti kultura isu ti nagbalin nga kasla na magmaymaysa kadagitoy nga tattao iti unos iti nabayag unayan nga panawen ken pakasaritaan next slide apo akas makita tayo ka kabsat dagiti taga apayaw in bilang dati i daga akas ina ina nga nang iparsua iti biag ken pagbiagan isu nga kasapulan garod nga dagiti banbantay dagiti bakbakir dagiti karayan masapul na ikan daytoy iti respitar gapu ta daytoy ket maysa nga nasa graduan nga regalo ti nang ted kadatayo amin iti biag nasa graduan gapu ta daytoy ti idan dagiti amin nga kakabsat nga pinarsua dagiti natural nga agin dagiti daytoy ken oray dagiti kung kuna dagiti amma tayo nga saan nga makitkita nga mangbanbantay kada tayo iti inaldaw aldaw may sagarud nga ugali dagiti taga aywanan dagitoy gapu ta bigbigen da nga nasagraduan daytoy tapno no mapanda iti may nga baker ket dumawat da iti may nga kayo masapul garud nga ipakada daytoy iti may nga bantay gapu ta bigbigen tayo nga amin nga kinabak ng uh, dito bahagi para iti amin nga saan lang para iti may maysa. Dagiti danum, dagiti banbantay, dagiti kayo, ken dagiti papayaw, ket masapul garod nga agserbi nga pagbiagan ti umili nga saan lang nga mapan iti may maysa nga pamilya bendo individual nga tao Masapul garud nga salakniban, dagiti kabakiran, ken karkarayan. Next slide. nuk astoy tinapasamak iti manu a rinibu tawen tawanen kakabsat tidagaket makita tayo ti kinatalna ti rekurso ket masapul nga mapagnumaran dagiti amin nga agindeg iti daytoy. tuit ti rekurso ket masapul nga usaren nga pada-pada dagiti adda ditoy natural man day to, when we inaramit ti tao masapol nga adatip na pintas nga panagbibiningay no anyaman dagiti bendisyon nga ited ni ina nga daga ket masapol nga aramaten daytoy nga pagbiyagan iti amin tapno awan ti yung nga super kinabaknang na ken adamit iti daytoy bangir, ket super met ti kinakurapay na gapu ta bigbigan dagiti tao dito nga ng, lugar nga asaan ka nga mabalin nga maturog aging nga ti ammo nga pamilya nga saan nga nakapangmalem daytoy iti pananggun tayo iti kinatal na ken kinakapya iti daytoy nga daga next slide please Isunga, nga akas imbagak itatayen dagiti tao imbilang da ti daga nga ina nga pagtaudan amin nga pagbiyagan biag ken iti uh, masakbayan ket nakasalalay daytoy iti uh, regalo iti ina nga daga Kasapulan garod nga daytoy kit taraknen tapno ti panakataraken tayo ket isu ti isubli na metla ang kada tayo. Tanu dael tayo daytoy. ay datayo metlang ti agapit iti panakadadal ti daga nga pagnganna idan tayo. Salakni ban tayo garod daytoy nga ina tapno taraknen tayo met sigun iti panakataraken tayo iti agdama. Next slide. Kada gitiban bantay ken kada gitikarkarayan nagweret ti biag dagiti tega apayaw sipud pay idi punganay kadagitoy nga banbantay ken karayan na bukel tinaunday apakasaritaan. isu nga kaaduan kadagitoy lug lugar nga dag uh, probinsya na inaganan dagito itinagan dagiti bantay wenno nagan dagiti karkarayan gaputa daytoy maipakita kakabsat di panagmaymay sa ti dagaken dagiti tattao saan nga in si na tao ti bagi na iti daga gapu ta bigbigan na nga numalpas biag tayo dito ket agsubli tayo met laeng kadajay adaga isu nga masapul garod no ini katidaga nakatidaga ti napintas nga biag agsubli kamit ken kuana nga nadayaw iti imatang Takno oray no agsubli ka iti nagapuam a biag saan nakantu nga arig isarwa ti nagapuam nga daga slide sa po. Ngayon iti panagpuligos ti panawan daytoy tuy nga kinaimnas ken kina di daga iti apayaw na sirpatan dag iti gangan na Nakita dagiti kapitalista ket nagplano da nga ag-invest iti daytoy tuy nagbaknang unay nga daga. Kapitalist investors decided yes. to invest, invest in the land. Yes. Isu nga daytoy kakabsat uh, nag-decide da nga sumrek da, sirken da iti day to'y alugar na pagnunumuan nga ipatak derda iti may saka dag iti adu nga na ipropose nga dam iti apayaw iso nga ti diskusyon tayo tatakit iti sentro tayo iti umuna nga uh, inapprove da iso day to'y iti 1 hydroelectric project ken uh, daduma da adam iso nga iti day to'y nabigat uh, pahapyawak day to'y kakabsat nga project nga iso iti uh, untos tayo nga maipresent iti day to'y bigat. Next slide. So, dahito iti pakasaritaan uh, masapul ti kaaduan na saan laeng dagiti ada iti gobyerno no di oray dagiti umilik at masapul nga malawalawagan danuan niya dahito i makunang again Dam. Nang rugi pa laeng dahito i di 1981 i di panawin ni Rehiming Marcos tapno ti gobyerno nang dis, uh, disenyo isuna iti uh, may isang uh, proyekto babaen iti napokor ket daytoy garod iti nang rugyan iti uh, pakasarita anti -dam iti uh, lugar iti apayaw next slide please Kada nga na uh, ng dam iti uh, gobyerno nagkari garod iti World Bank uh, nga mangpundo iti uh, 175 metro at katayag ng dam tapno maipatakder iti disemet it lang nga genned uh, ma isang nga lugar daytoy nga historical para kadagiti tagaapayaw geputa isu nga saan nga nakastrek dagiti Espanyol gaputa daytoy iti pagharangan dagiti tagaapayaw tapno saan nga makastrek iti interior kadagiti nga panawen gaputa na nga ato ti bantay na daytoy na ipit ti karayan na uh, isu met ten ti naginteresan dang uh, isu ti ta ti foundation na uh, nudam ti maipatakder ditoy Next slide, please. Ngayon, kada gajay nga panawin, nalawag iti panagkita, dagiti lalakay, dagiti tatao, na saan nga mabalik na ipatakdir dito'y gabuta dito'y itagam na insipida. That it would not be possible to set up the dam... Dai toyket ancestral land domain dagiti imalod nga apayaw. Am imalod kayat nga sa uan di dagiti agtaeni di sentro ti apayaw. Central apayaw isu imalod tinaga dito isu nga tipukaw dagiti lalaki dagiti lalakay ken oray pay dagiti agtutubo armas tayon iruar tapno dagadang rugian gaputa ti tawid tayo adaga masapul nga salakniban. Isu nga kada jay nga tawan nag ti World Bank, nag ti gobyerno, ket indivert divert da garud di project tap mapanla mapanlaangin ti Chico, isu ti uh, pagpapananda is ti na. Napukaw garo da ito yung pakasaritaan, iti nga tawan. Next slide. Ngem siyam nga tawan na tinapalabas ka kabsat. After nine years nag nin daytoy uh, nga pampanunot uh, ti gobyerno tapno idi 1990 gobaen iti napokor wenno National Power Corporation ket nang disenyo da garud iti saan nga di original nga disenyo no di dakdakkel garud nga dam gaputa ti katayag nang ket 234 meters tapno mapataod ti 360 megawatts nga kuryente ket ditoy makita ti panakalayus iti majority kada uh, river beds iti apayaw nga punas iti 11 barangays including poblacion yay dati nga subcapital ti Mountain Province mapukaw amin dagitoy ngem kuno Japan Japan International Cooperation Agency wenno ti JICA saan lang nga dagiti mabalin nga patauden no di Dakdakil pa iti mabalin na nga patauden. from 360 megawatts mabalin na nga patauden di ay 7,629 megawatts. Kastu'y ka-extend ka kakabsat ti kadakkel na dahito yung proposed nga dam. Next slide please. Idirihimeng Ramos, uh, amo um, tayo met di medium term development plan for the Philippines 2000 ni Presidente Ramos saan nga napukaw da di apayaw kada gituy nga uh, pinanpanunot ti gobyerno gaputa mismo ti Japan ket inabiswan na uh, babaen iti uh, Japan Bank International Cooperation ti gobyerno ti Pilipinas nga nakasagaan na nga tumulong nakasagana ng mga partner government. nakasagana ng mga pundo gaputa adati binilyon nga uh, dolyar nga mabalin nga ipundo kada gitidam dam akas iti apayaw abulog dam projects so saan lang nga may sanga dam ti pampanunutan ti Japan nga punduan no so di so, Japanese bank dams nga maipatak decided to uh, fund uh, not only one dam but a series of dams apayaw from lower apayao to upper apayao series of dams dito 2 kakabsat agarut inem amin nga major dams ti propose nga ipatakder kuma iti dito nga probinsya so next there slide. was a series of dams that were proposed to be set up in this province sige next slide idi manen panawen ni presidente Arroyo during the administration of President uh, Arroyo. Department of Energy sa anin ijay na po korno di na idiverten iti DOE inyawis ti gobyerno ti makuna a proyekto kadagitin na dumaduma -duma, a korporasyon ng pribado. So not only one corporation but uh, korporasyon corporation nga kaya na timang pundo kadagiti dadakkel nga project. Ket uh, ti Pan Pacific ket uh, nagasat nga isuti ti maysa kadagiti uh, nakapirma iti kontrata in 2011. Um, kontrata nga manipatak der iti 600 megawatts uh, dito imet lang nga lugar iti Gened niya. Ngem idi 2016 kasla uh, may sa akdamin ka iti sa kabsat iti community uh, community gatherings no kasano nga uh, uh, held community, community mga gatherings. dito da ng dam. Ket may sa kadagiti kasla na pagnumuan to consent to this dam. With, the people come up with a decision nga instead nga jime dam kumati ipa kuwa uh, ipa ipa takder may sa akadagiti proponent na dayto dagiti staggered nga babasit nga dam kuma tapno awanti madadal nga community papaya when uraise, uh, field ken kamaisan uh, staggered nga babasit kuma iti uh, uh ipatak der ngem asaan uh, nga kaya ti pan pacific gaputan na gasto unay no uh, staggered nga babasit isu nga in 2016 awa anak di apayaw idin na, uh, ada iti medyo basbasit nagkuada kiti, medio di medyo uh, basit da isu iti 150 megadam uh, megawatts dam nga maitakder me laing iti duaga kabugaw apayaw Ngayon, oray ito nga nga propose nga dam nya ket walu nga barangay out of 21 iti dadaelen na including poblacion ket kaya na nga layusen ti intero nga lower apayaw including a uh, uh, eastern part of the Kagayan uh, Peninsula no so dai iti extent nakakabsat dai to in uh, uh, propose nga dam during the time of Arroyo next slide. dito y garuti picture, simple picture iti ganedam uh, iti layman's term, ti crest elevation na dito uh, 110 meters. then ti katayag na 60 meters, actual nga katayag na dito then ti crest length na uh, 645 meters, then ti the crest width na uh, 15 meters. Ti Banor na dahi ito yung na-approve nga dam, 2016 kat ag Banor 19.8 billion pesos. 19.8 billion pesos dahi ito yung ag dama nga matungtungtong kadag ito yung panawan. Next slide Apo. Oo. Ti panagbibingay, no makalako iti uh, kuryente, sigun iti approximate uh, na computation na agbanor iti 2883.59 uh, megawatts per hour uh, makalako iti uh, Pan Pacific iti 8 uh, 8000 uh, 810,000 kilowatt per year uh, isu nga no kasto iti computation uh, adda ako iti uh, income ti Pan Pacific iti 2.3 billion per year yeah. Uh, so, uh, daytoy kakabsat so ti 8.1 million isu uh, iti mapan iti host communities ket 5.7 billion isu iti net income ti Pan Pacific in a year in a year kakabsat so next slide so 5.8 daytoy ti budget ti Pan Pacific so no kita tayo JB ngay itayon 4 million ket mapan iti Department of Energy nga pinakabagiti gobyerno nya yeah. uh, basit Then J12 million pesos isuti 1.2 million isuti iti mapanti Cordillera Administrative Region, mapanti Pondo Region Daita. Then J1.4 the million isuti ti mapan iti Apayao Province. Then J700, makita tayo dita, 700 point something thousand isu iti mapan paghati, dahi tuket mapan iti Kabugaw ken iti Puntul. So that iti Per barangay nga apektado dai dam kakabsat ka 23,000 plus la ang itimapan kada per year. Kasdai itika uh, extentika rigat na ti uh, panagbibininga eh. Kayat nga suwen so dakkel nga amang saan nga justified actually kakabsat ye share tayo or iti gobyerno or iti Cordillera ken kind ti of province of Apayaw, much more kada directed affect uh, nga napektaran nga ng communities ket buhawda iti uh, ng nga klase ti sharing sige kakabsat next slide next slide please So nakita tayo niya, nung kasanuti kinagahaman actually iti kapitalista iti kastoy nga project no kasano nga makanumar tayo kat saan met garud nga justifiable di agsubli kada tayo iti kastoy nga kasasaad tayo no maituloy ma, ituloy man dayto nga dam nga project dito next slide next slide please So, dahi to di agda ti agdam ang akasasaad kakabsat. Ti dam kaya't may ka iti flagship uh, project iti national flagship, government. Nairaman dahi itoy yung iti flagship iti national government, especially iti panawin ni Duterte. So, ti gobyerno, babaen iti uh, kung kadag ito kumpanya, end, in trabaho da, ti may nga pamuskusan tapno agmayat weno ag-surrender tao in favor of the dam, Inarami na da dahito divide and rule awagas uh, kada giti umili akas uh, matlaing iti kasasaad di Kalinga. Tap nun nag iti tatao nga dati kat may maysa ti turungen ti desisyon da at dati konsensus ka dahito yung agundaway kat makita di pa nakadibidir nag iti tatao kang kang na ka iti ada iti saad na ken nag iti umili mismo. Gaputa mo usar ti bribery nang nang runa ka ada saad na atatao nga ada karbengan da nga maki uh, maki-interfere iti da eh. Ti, ti kadadaksan kit ti panakausar iti NCIP nga instead nga isu iti uh, usaren tap isu ti ang nga mangi dependar kada gititatao. isu dapain ti ka nagbalin nga rangtay niya uh, between the uh, company, the government ken dag ta no, isu dapain iti mang pun -kon convincer kadag tapno tap no agmayat da kadag ito yung na project. Kaya't nga sa wala na pukaw garot NCIP, si dahil talaga nga rantano apa yung na-create dahil yung akas may isang at gobyerno. Next slide please. So, anit, dahil yung tireaksyon ti umili Umuna, ka kapsat. Umuna, kaaduan ka ti yung empleyado ti gobyerno kasalagi, given sa amit dahil yung isu at na ng mga command niya iti dahil yung uh, proyekto kapunta siguro ada internal threat kadapuada tanong sa andang uh, saan da tumulong baka ada dagiti uh, out uh, itoy nya ngem dagiti direkta nga naapektaran a barbarangay uh, akas imbagak ta 11 ti di direkta including poblacion ket isu piman ti agtultuloy nga makilablabi nga saan ko mga mabalin nga palubusan da itoy eh. Tinabintas nga damag kit adan dagiti kiti nga sektor, uh, may sa ti Apayaw, uh, Stanford Apayaw, kaya dagiti kiti sumagmamanong nga simsimbaan, nga nangirugi ka dagiti watap no saan nga mapalubusan. Ket uh, dagitoy ka kakabsat ket kasapulan nga tulungan tayo kuma makialiansa tayo kadakwada uh, para iti naununeg nga panakipag uh, may may sa tayo para iti uh, panakadependar panakadepender maus itoy. arti ti FPIC babaen iti NCIP tapno mapukaw ti pudno nga uh, uh, pulso ti umili nya. Daytoy karirigatanin karirigatanen nga mapasama kadagitoy nga panawen especially in the municipality of Kabugaw sa antayon yon amuno anya talaga ti nga mapaspasamak gaputa uh, medyo malabo di yeah, mapaspasama mapaspasamak kadagitoy nga panawen kan kang runaan usar dagiti uh, kunata yung IPMR Indigenous Peoples Mandatory Representative nga isumet ti isang sangudah iti negosasyon instead nga dagiti talaga nga panglakayen kadagitay nga luglugar tapno dagitu IPMR natural nga ikumpanya da para kadaitu ipanakatuloy ti proyekto next slide so ti rekomendasyon tayo nya yeah. dayto ket bunga actually dagiti interviews tayo kadagitay umili uh, uh, tawag tayo kadagitay uh, ada iti paset ti gobyerno nga saan met nga sumang ayon iti o uh, panagaipatakder makitinulong tayo kadagiti iti kadagiti CSOs akas kadaytoy uh, nga programa nga ar aramiden tayo ket maikkan tayo iti gundaway amang tedmet iti kada kadagito nga natatao mainaig iti proyekto tapno denggenda ti duha nga balanse nga uh, istorya iti uh, epekto iti panagaipatakder ti maikat uh, ti maudi ti tuloy-tuloy nga panangadal tayo nya tayo iti kasasaad ti umili ken ti negatibo a maited ti panaka papanaw, ti panakapapanaw dagiti da agindeg uh, sa jay ti panakadadal dagiti Secret sacred uh, places kas kadagiti uh, nagpunpunan kadagiti minatay dagiti na insigudan nga taeng ore pa idiawampay dagiti gan gan it. ken Mapreserba kina sa grado kina sa grado ti banbantay kina sa grado dagiti wawaig ken dagiti karkarayan masapul garod nga maysa tayo, no kasapulan nga ah, dagitoy concern nga si SOS ket makipagmaymay e iti daytoy nga ganwat arami dendayuda itoy kakabsat and we call for a solidarity from within the cordillera and even uh, to our concerned uh, brothers and sisters all over the world may isang formal da ito yung invitation, may iti da ito yung rekomendasyon kakabsat. Uh, next. Next slide. Isunga ti takder ni. Takder ti tagapayaw. Takder da isnag ken da kiti iti apayaw. Ti kinasagrado ken ti kinalibnos ti dagati apayaw. Bantayan. Salakniban makadadaal a proyekto sa tayo kuma ng palugusan. Nutisukat na dahi ito'y katibiyag tayo, arami tayo para iti inaadaga, ken para kadagiti sumang baypay ng kapututan. Agbiag tayo amin, agbiag tayo iti mataginayon. Salamat, uh, salamat launay, Pastor D iti nabagas nga income in bingay um, for the part for the uh, non ilocano speaking participants i guess you missed the per the first part and then uh, the part where pastor was discussing about uh, the the natural resources and culture but the next part of that which was about the dump project was translated so just very briefly what he discussed Uh, on the natural resources and culture of the indigenous peoples in Apayao, is that this should be preserved and nurtured because these are for the uh, next generations. Um, land is like a mother that gave birth to the forest, the water, and everything uh, in, in it that we have in the land uh, that we have. These are sacred, and so therefore, this must be protected. Uh, we need to value it. To take care of it um, for not just for uh for individuals or ourselves but for the whole for the communities and the next generations to come um, to protect the land is to have peace and nurturing the land is to have peace and so uh, if we destroy the land it will also destroy us that's why it's very important pastor d has reiterated several times that is very important for us to defend protect nurture the lands as our uh, fathers and uh, i mean forefathers have done for us so thank you again pastor d itatagarod ti sumaruno iti programa tayo ket intay buyaen daytoy a video song kanta iti dapayan ti kultura ti cordillera ken inyaramidan iti video ti partners for indigenous knowledge philippines ti title na daytoy a Adaniw ket danum uh nag video So uh i play tayo J video song at the title na Danum uh, in English Danum means water This uh, song is about how important the water is to our lives to our culture iti programa tayo. Um, ti sumaruno nga speaker tayo kat uh, ni Emmy Carion iti Kastan Abra uh, ni Mother Emmy kat may sanga tingyan kat i-discuss na nga rod ti Palusuwagan Dam. Mother Emmy? Um, Naimbag nga aldaw tayo amin uh, kadagiti agting dengag um, kas kung natin kanta, tayo nga, duma, nga umayos iti tanom. Anya, tati tanom, dakkel nga isuti ti pagkapuan, ti kabiyagan, nga umili. Nga iso matlaang ti tayo kung masapun matlaang nga isuti ti e, i e nervios iti <laughs> maisagot tayo kadagiti sumarsaro no nga kapututan um tipal so gwandam ket maysa kadagiti protestaran dagiti umili ti abra nya iti panawen pela pa ang iti mar diktadura marcos tadaytoy ket maysa nga project metlaeng kas iti chiko kas iti gineg nga um um proyekto iti diktador nga marcos ngem gapu ta nakita dagiti umili iti um, epekto na nagkaykaysa nya dagiti umili nga nang, nang protesta nga nang lapod iti panagtuloy daytoy nga palsugwan dam palsugwan day jay nga nga palsigwan nga kagiddan metlaeng iti uh, laban dagiti umili idi kontra iti Cellophane Resources Corporation napagballay igian, nya dagiti umili ti abra dagiti tinggyan ti abra nga protestaran dagito nga dam yan kasi um, si Lofield Resources Corporation ti isyo da iti da ito'y palsog guandam kan da iti'y binungandam iti lakubmet. Kit ita um, kas kada da do mga probinsya um, kas iti kalkalpas nga discussion iti Kalinga iti Chico Dam kat project matlaang iti um, panawen ti Marcos na diay ID nga nagprotestaan iti ginneddam metlao iti apayaw nga protestaan metlaen dagisay. Haan nga maiduma itatta nga panawen iti issue iti palsog bandam. Gapu ta tamay isang metlang isu na ita nga um priority project, kung importante nga proyekto nga kayat ti Duterte administration nga maipatungpal babaen iti build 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 nga programa na. Dito pa sa kung adaan isuna iti 126.41 uh, meter high. Uh, Ijay Palsugan River, ang uh, masarakan iti nagayan. Sigun iti um, datos nga da iti uh, project. Nga agata da ito iti 22.68 million pesos babaan iti ODA, one official development aid. Adan panggap apasayakan ti taltalon ti sa magmamano iti Ilocos Sur kan Ilocos Norte. Um, Agitakder da ito iti doa nga hydropower dam nga agay parwar iti agtipon nga 20.80 megawatt. Yan yan. So tidasan nyo da ito nga proyekto. Um, adan da iti walo a components. Di may agricultural and irrigation um, ada iti dam, ada iti diversion tunnel. Kasi da ito yung uh, danong nga po iti palsugwan dam kat i-divert da babaan iti tunnel ipan iti Nueva Era iti Ilocos Norte. Yan yan. Adaan iti component nga irrigation system nga isungarod da iti mapasayakan iti Paset iti Ilocos Norto, Ilocos Sur, kun adamot ang iti kunada nga may simpati regasyon iti paset iti lagayan, tahan nga madanon kano iti hang mapasaya kan dagiti nangat nga to apaset iti lagayan karkaro iti pan um jay um ayanti site nga kulago lagayan. Ayan. Tapos service roads. syempre kasapulan damot lang iti kalsada tapno na ipatong palda iti programa adamot lang iti component ng fishery kan hydropower plant adaan iti dua nga hydropower plant nga maipatakder iti paset iti abra ken paset iti Ilocos Norte Ken jay institutional development ken, jay iti walo nga component iti um, dam project Ganyan. Gagangaya pa nag-awis, really kapag sa the benefits kita nagi giant nagi J8 nga components pasit ti J8 nga components nga naibaga nga iti agdama nga iti agdama ket madama nga masimsim pa iti kalsada ayan um madama nga um ankon madama nga may simsim pa gijay irrigation iti uh, lagayan. Ayan. Iti napalabas na talo abulan at dati napasama ka konsultasyon iti ili ti lagayan iti nagbautan ti representatibo iti project uh, da iti NCIP kanda iti LZU iti lagayan kang runaan iti barangay lago, nga iso ti host kuma iti dam sa, iti dam site iti dahi ti nga tungtungan kat ti kapitan ti posisyon da amadida a palubusan ti nasa OAP project. Um, kasi ti naging uh, kat adamat kanot ipanagbigbig dahi uh, napan uh, na pan nakikonsol po iti dahi nga, nga panawen. After two weeks, uh, two weeks ago lang, nagtutungtong ti Dua ang munisipyo ti ken lagayan Kapo iti, ada iti boundary dispute kanu ditoy. Eh anya tiga po dati ti site iti dam ket sakop iti lagayan ngamgapu ta pronetastaan dagiti tagalagayan kasla nga inna na nya isu nga ti tenag ket willing nga mangi-host iti daytoy nga um project ngem ti problema daytoy site ayan ti site ket sakop ti lagayan isu nga adda iti boundary dispute gaputa kas lang sa sakupan nating um, tinag daytoy nga part uh, iti lagayan to nga tong ada iti tungtungan da nga no iti agdaman no iti um, no iti update project kung nakakabilen nga ti site iti uh, project kung ijay part iti tinag haan nga ijay lagayan isjay nga ah, uh, sigun ije na pasamak nga tungtungan kaslangay nga awan ti nabalinan ti lagayan no di iti kaslangan na ipalubos nga DJ site no iti iti boundary ko market na alan iti tagat yan nalaangan iti dayto nga tungtungan ti malnadag iti LGU iti lagayan ket nagkasya iti fax nga okay lang di ba ta datayu ket maadaan tayo iti irrigation tati kunada no maramid mo iti irrigation iti paset ti abra iti lagayan ket iti, iti uh, lapas ken ganyan At di ti kaamuan dagiti umili iti daytoy nga proyekto Actually, iti kinapudno na nakurang ang iti datos anya, panggap iti kaamuan, iti umili, iti pareho ang munisipyo. Kahit sa awan, iti tanag iti um, um, lagayan. Mas iti kaamuan laang kat mas iti level idag iti LZU. Ganyan. Um, Kasi <coughs> so, nga karit kenya tayo, nga ano tayo nga riingan dagiti umili, A uh, amuen anya iti agdama nga mapaspasamak iti kas iti lugar da ken ano da nga sangwen as jay no Yeah. Anyan to epekto no da ito, umili iti lower stream, iti may isang pagkapuan. May sa paggapuan uh, ti kabiyagan da ti panagkalap. Ayan. Panagkalap ti may isang livelihood ti Ayan. Uray ang ti regasyon na maeday ng ito'y lapas. Ayan. Nan anay ka dito ka amban dagiti umili nang nangruna ka dayt epekto iti ito'y nga proyekto. Isu nga tayo asamen ken kangunaan ket adu ti kurang tayo pa iti datos. Ayan, dayta iti madamang karit kinya tayo no kasano tayong uh, ma mapalawagan makaala ka iti na iti nga datos at nun na iti tayo nga makitungtong ka na umili at nun handa nga ma, maalilaw when ano, no makigtot lang yan no sumangbayan na itan na actually kat madama. Ayan. Purang pala iti umuan nga mangi connect iti madama nga roadway widening yung pendaytoy niya project nga irrigation. Ayan. Ti kasalangat yung nukit kita, handa um, haanda pa yung mapagsisilpuan niya ti Connect Connection dito iti uh, pangkabuklan nga proyekto. Gaputa, basit pa lang ang iti datos tayo anya, dahil ito'y iti mabalinteng ng mga ibaga. Uh, Isayang kat kumaan niya dito iti dawat tayo, ano daman tayo, kadagiti iti um, uh, masaknan. Isayang kat ipod ng FPIC, kadagiti iti apektado ang lugar iti munisipyo iti lagayan ken tineg ta syempre uray no iti tineg ta te ayan ti program wenno project dakkel ta apekto na iti baba ta isu nga ti pagayusan ti danum uh, ite di usto nga datos itipekto, iti apekto iti proyekto nga isu ti basaran iti umili amang ited iti FPIC. Iti panag uh, sayangkat iti konsultasyon masapul nga iti da iti usto nga datos. ania iti pagsayatan na, anya iti pagdaksan na. Tapno isong nga rod, iti basaran dagiti umili. No kayat daw wano saan. Nulapwedan no, da na iti wano saan. Isong nga, Uh, gapo iti daytoy adda lang iti panawagan tayo nga kadagiti kakailian na tagaabra kag runaan kadagiti apaktado a lugar nga amuan kan a recent issue kuma adda iti karbengan tayo ang ito iti panagbuya tayo iti daytoy a proyekto nagipuen ti napalabas a protest na protestaran dayta nga adaga gapo ta adda iti madinga epekto na ket nasawen idi pay laeng ket adan dagiti panagamiris iti proyekto nga daytoy ket isut dapat iti ma-recall ma, e tayo itat tatatlong isuti basis tayo manen nga ag ite iti posisyon kada iti nga adaan ka amuan ken adai ti napintas akapanunutan, iti panag iti panagamiris iti proyekto kanadaan adaan ka amuan iti konkreto nga epektu iti proyekto ket saan tayo kuma nga ipaidam dagitoy nga datos wano dagitoy nga kaamuan Ibingay tayo, kadagiti kailian tayo, tap makatulong um, met tap na um, makatulong met iti panagamiris da iti kamaudyanan ket isudamot lang ti kang runaan amang sagrap iti epekto daytoy a proyekto sino ti agnumar sino kadi dagiti agganab kadagitoy ken sino ti dakkel ti epekto na para itinalawlaw a suporta a grupo madawat at tumulong iti panagsukisok ken panagamiris iti ipagtangday a proyekto kas kung natin nga rod, nang nangroon na itang panahon, mausasar mo lang ang iti pandemic, na lockdown, nga um, tapos mapankumaan niya nga uh, mapanagsukisok. Kasi nga nga limitasyon, iti pan, mapanmitla ang panagala iti datos, ti agdamang nga panawen nga lockdown ta stricto da nga ron, ipanagsirot kan panagwar, iti um, tatao nang nangroon na no saan ka nga umili iti day tangan lugar. Um, Gaputa, kas kuna na tatay, basit pala ang iti datos nga naalam ni, itultuli itultuloy tayong uh, agsukisok iso nga da ito'y pala ang iti mabalin kong maipresent, at sapay kuma, ta, um, iti mang rugi, anya, mang rugi, nga mang riing, pag -pan panunutan dagiti umili iti abra karkaro kadagiti apektado nga lugar. Agyaman na, lang ako. Thank you, Mother Emmy. isay na bagas nga discussion nga iti palsuguan dam dita abra. E di uh, it, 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 it lang niya, di na-discuss na, kat, syempre uh, di pagbaga kurang arad. Uray kurang man mamuan umili, iti tinag lagayan, dey, agpaiso nga epekto na dating ting Dump Project. Tapos maisayang katkumati ko Pudno nga FPIC, kanti umili, timang ited itad iti uh, free prior and informed consent. Um, itatanga rod, ti sumaruno nga speaker tayo, kat ni Uncle nga Benedict Tangid, iti Ifugao Peasant Movement, kan uh, membro matlang isu na ti hapiyo ifugao uh, ni ang tal nga Benedict at may isang uh, ayangan um, uh, i-discuss na nga rin dito Alimit Hydropower Complex. Ang tal Benedict? Uh, Sa ni Benedict Tamid. Uh, nga agnanayd iti uh, ang domain iti Eastern Lagawi na uh, uh, nga iti munisipyo iti ang um, dagat uh, Daga, ada iti province ati Ifbao uh, iti e, organisasyon nga uh, ayan po kaya iti Tapio, sabi na pili sa German di uh, defend di pugaw, uh, rivers di pugaw. <coughs> di di panggit na uh, ito yung limit, uh, a limit na uh, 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 propose Alimita hydropower complex kaya mayaramid dayto iti uneg ti domain ti lagawi a uh, dito nga uh, mayaramid yay mismo nga uh, doktor nga uh, propose hydropower Na uh, ti inaramit ti inaramid idi rugi iti ka iti inde sa FBI, field based organization, uh, field based investigation kita uh, awan iti na iparang uh, epekto awan timparang da nagiti like nabukol nga agay iti FBI uh, field based investigation nga uh, epekto na da ito puro nga uh, mayat ti imbagada. Eh, so nga, uh, hindi nayaramid iti, iti, na iti ko ccE 1 uh, uh imay ti NCIP at uh, imbagada uh, no, kaya tinatao na ito yung uh, umili iti, iti, domain, ito yung ti uh, Ancestor Domain na ito proyekto kaya't ano kayat da may atuloy ngan mo saan nga kayat ti tao ure may sanga tao ket saan nga saan nga matuloy empty process on ada itu API sih kita adu dagiti giti nalabsing da nga of API si kapo kas iti panagala iti danom ah uh, lagi like iti samples uh, tumatayab uh, panagkali ti daga awan uh, iti nananay nga uh, panagapakamu kadagiti uh, tao dagiti like mili na nanayit iti domain ng panangagparada sa kabay ng uh, sample. Nagito'y nagiti na aramid iti na ito'y pangyip iti FSA. So nga CCA to na presentation iti nagan na uh, uh, proponent as an avoidance ita imparanda, parang daday tuwing uh, awan iti epekto no di puro uh, mga bayat amin kanu di uh, di resulta dito nga nang rugi nga ada iti uh, ada ti saan nga kaya tagiti, uh, umili dating nga uh, proyekto kaputa di jay mesa dati gamin uh, itura na na itoy yung uh, proyekto, dito hydropower complex, right? uh, dito yung Ibulaw River, kahit i-divert na dito yung itipon iti Alimit River, santo agramid manin rin iti uh, uh pump storage, iti uh, between the barangay Ulirikon Uli and barangay Tupaya, iti nga ito ti Bantay, Uh, nga produce iti 200 uh, 230 megawatt, kundi daniel at ang kudos na 30 megawatt, kundi dahi dam, ke limit dam, at ang kudos na 130 megawatt. Suma so, total titotal uh, 390 megawatt, na itong uh, proposed hydro. <coughs> ti ng ti Gapo ma uh, Daitati nga proyekto kita uh, lap dan da giti umili gapo ta uh, ti makita dita ket panakaawan ti dagiti danum, ma kagap uh, pagapuan dagiti pang padanom iti bubas uh, sa katalon ken inumen ah uh, apektado gamin nga barangay na direct affected barangay sa it uh, barangay Banga Lirik Kuan Tupaya Kendulang, dulang itu it barangay nga adai, iti, uh, adai kay uh, Ansel Romain ken it ah nga barangay happy nga pasit ti <coughs> Na ito yung tunnel gamin So nga apektado nga maapektaran iti danong nga punta na ito yung tunnel kahit ang dalan na ito mato, dagiti, direct affected barangay. So nilig patupaya kayo ng tulaw. Iso nga iti nga iti nagapan na iti nga ito kahit maputol na amin dagiti dumaloy na agpababa kadigiti ag kasapulan nga barangay dito directed barangay directed affected barangays ket deja ket awan pawawan pulos iti ma mai present iti proponent uh, nga epekto na kan awan ti epekto na kan uta adayuti ka nagapuat ay ti uh, ayan ti tunnel ngem ti tunnel ti danong ket ijay nga source ti supply kada giti para guys gaputa iti da ito nga gapu iti da ito proponent uh, ipursigidang ayaramid naga nag-aramid kami garod iti petition nga in uh, in Pambi iti uh, SCIP region at ti probinsya nga ga natatay na tatati nga uh, in ipan mi iti national ti action ti region ditoy uh, kami pa naki naki dialogue iti region uh, no niya ti action da ditoy pananglapid mi iti dai ti proposa uh, hydro ket ibagada ket uh,

gaputa dagiti gamin na dagiti proponent ket ada dagiti nakombinsar da nga taga local ken dagiti nga uh, ada iti nga ipis nga na da tapno alilawen met dagiti padaming nga ipis nga uh, dai kanu makatulong maka uh, paduraas iti pangkabiyagan si Umili. Ngayon na kami nga uh, umili, nagnanay iti domain, kahit saan kami nga mamati, may daita kahit makatulong iti pangkabiyagan, may kaputa ti danom, maawan nga rod, kahit ti para iti biyag ti tao. Noawan tanom matay ti tao. Iso e nga da kami, mamati kami, nga nga proyekto kahit uh, Mang Ted Tiligra panagiti may hindi nagnanay iti. iso nga saan nga makatulong na ito iti pananguyam eh, para iti pangkabiyagan eh. hindi kahit pananggadael panakaburak iti ekonom pangkabiyagan mi uh, kultura ma uh,

kursikida kena mali lau dah kita tak tahu. Ada ti maya aramid na dadu mga ah ng danga nagan na nga proyekto iti unig ti domain nga daytoy ket mini dam lang iti ibulaw ditoy uh, ibulaw river nga pasit met lang iti lagawi nga daytoy met lang ket awan iti FPIC na ket yaramid dadagiti ni FPIC da lang da, ket dagiti owner ket uh, daytoy met ket unig daytoy under the uh, ancestral domain ket tatta umay damit tatta nga umay mangi

na talaga ang ati uh, kita NCI sa andang uh, arami uh, din di dya kasanung uh, salak ni bandag iti IPs. Uh, di, impagak, di day, day region kay ti uh, director mismo uh, region na uh, pa ayat ti sala apa uh, ti panigan nyo na kami ng IPs when no iti uh, proponent na uh, dahil tanga propose, uh, project ma, makita tayo nga makadadayon ba iti kultura ken ekonomiya dagiti IPs ket imbagada nga sempre iti IPs ket di kumasak ba sa pay kumata iti NCIP ko ipaypay nga ti IPs, iti salak ni banda ken na saan ket di nga daytoy private nga kompanya nga tila iti metla nga bukod nga interes iti takil nga papanandi e, ay naganal sa nga dahi tako mga danong kahit agsirbi ko ma umili nga iti domain nga saan nga agsirbi ila ang kapitalista ta, di, di laeng uh, nga takil uh, uh, met nga mapangkanya dahi takit takil nga ganan sa ta DJ na approval ni DJ Moa, ngayon, rami, dakit, nga ngayon naramid dahi nakita mi nga nga uh, 5 centavos lang ti mapang kadagit ti iti domain 5 centavos ti pagkubingayan da ket uh, kadimet di jay nga uh, mangtaid iti panang dolas iti iti domain no diket mangtaid pa iti as a uh, rigat uh, na rod iti danom uh, isong DJT Maysa no apay nga binukel mi organisasyon dagiti mga lapid iti daytoy nga hydro tapno na pigpig sa iti imili nga mga lapid binukel mi organisasyon tapno sa lakni banda itoy nga karkarayan iti ifugao kaputa adda ditoy ifugao ket nagadu nga propose nga

Mang defend, Mang, uh, Mang Salaknib, ti Karayan. iso e nga, ti Mang buk, Binuk, ti Mang Buk, ti ng Bukel, nga barangay, kahit dahito yung uh, banga o lilikon, tupaya, dulaw, ken iti uh, barangay hapid, nga dahito lamot. Kaya, Uh, patuloy kami lahat uh, nga ag uh, expand ken uh, dumawdawat iti dumawdawat iti uh, suporta kada amin nga sumup sumap suporta iti daytoy nga uh, panakilaban dagiti IPS nga uh, para iti tapno saan nga matuloy daytoy nga proyekto ti SNABTIS nga Alimit Hydropower Complex. Uh, di jayan no, ngat na discuss yung na road nuan iti epekto na data kaya magbalin ng epekto na kita ang panawagan uh, kami na uh, sa kumata, ko uh, tulungan na kami na uh, babayen iti panagsurat yu iti kadagiti uh, maseknan iti gobyerno kain iti nang runa ko na iti presidente tayo tapno di kas taket lapdan na ito yung baka didi proyekto. Didi kay at ditoy nga tau ray met awan dating nga proyekto, kay patuloy met ditoy eh proyekto ti gobierno, kas iti kalsada nga mangpapintas iti barangay isumahaang nga kasapulan dayta nga eh proyekto nga makadadael iti lugar. Isu nga ditoy apudti pasit nga naibingay na ibingay ko iti pas uh, iti hydro uh, salamat salamat Uncle Dick. ijay nga rod uh they discuss panggap iti alingit hydropower complex kundi dito yung ngayon uh, dagid mini hydro dams nga mai may patakder koma dita Ibulaw River. E di nakita tayo nga Rod, nga awan manin ti free prior and informed consent iti dagito yung nga proyekto nga ma yap apan iti commun communities tayo di um, kung nangarod ni Uncle Dick tulungan tayo isuda uh, akas panagsurat iti government ag agencies tap no lapadan nga rod dagito yung makadadaal na proyekto e di uh, panagtuloy iti programa tayo kat um, buyaan tayo nga rod um, video uh, iti uh, ti title na dito kanta ngay dagaan nagtaudan dito kat Um, performed by the Paayantikultura Iti Cordillera, or People's uh, Center for Cordillera and Culture. Um, nga, yeah, this song talks about how land is important to indigenous peoples. nagakatbiag isung aywanan sa lakniban. Ti sumarunong ng agsa ni Fernando Mangili, uh, isung nakat matlang iti ampi, isung nakat may nga ibloy, kat isung nati agda spokesperson ti apat ako, no alian sa dagiti pesante iti taon ni Cordillera. Ibingay ni Manong Ampi, iti kasasaad dagiti vegetable farmers iti probinsya, kano ada pa'y updates may naig iti panagminas when dams iti bengget. Manong Ampi, the floor is yours. Uh, you have 10 minutes. Yeah. Uh, Good morning, Manong Ampi. Thanks to all the viewers of the Leng Bagnal Del Tagapodulera siya po, Fernando Manili, Tagapengget. Uh, It's sad to say, it's painful to say, to tell. Because the plight of Benguet people in the face of mining corporations, lagging, and dumps. We have sacrificed a lot. We have hosted so many mines as early in the 1900s. We have Benguet Corporation, Felix. Uh, Felix Mining Corporation, Itogon Sangilo Mines, Atok Big Wedge, Makakawili Mines, Lipanto Mines, and among others. Napagtagal na panahon na nagsakripisyo ang mga taga -Bengen. Pero ang sa ngayon, wala pa namang magandang kinabukasan na binigay ng mining corporations nito. At the same time, we have hosted the dams, being dams, a, dam, a Buklad dams, and then this San Roque dam. Pareho pa rin, ano binibigay nila? Wala. Wala katiting na development. Nung pa man din, binigay na namin yung kagubatan sa laki nito. Pero Still the same, Benguet still suffering from the economic <laughs> and physical dislocation caused by these development <laughs> To tell you more, Felix <laughs> is now expanding its operations. Likewise, Benguet Corporation is letting the mines to private, corpora private uh, corporations, for the mining and Benguet has planned to rebuild its tailings dam in the phase 3 of the Ambalanga River. Likewise, Lipanto expands its operations. Siguro sabihin na natin mayaman nga raw ang Benguet. Pero with those environmental destruction, marami ang umiyak, marami ang nawalan ng kabuhayan at pumunta pa nga sa ibang lugar. To tell you more, maraming dams ng plano sa Benguet. No? Along, the, along the River, maraming mini, mini dams pa, na papatupad dyan. The thermal dams, yan ang akupan balatok juturman duman asok in bugyas in among others siguro kung susukatin natin ang kayamanang sinakripisyo ng Benguet walang magandang ibinunga bakos ito ay isang parusa ng mga korporasyon sa gitna ngayon ng pandemya, maraming vegetable growers sa Benguet, apiktado kanilang produksyon dahil wala nang buhibili sa kanilang mga gulay. Likewise, in the flower agriculture, wala na rin. At sa pa mabigat, si Pangulong Duterte nag-mining ban sa mga small-scale miners. No? Napakahirap ang kalagayan ng taga-Benguet. Ang sabi lang namin, enough is enough. Let's protect Benguet from other intrusions of development aggression. Sama po, sana po, sama-sama tayo na protektahan ang mga probinsya kung saan dinanakaw lang ang ating usus at yaman. Yan lang po at maraming salamat. Maraming salamat, Manong Ampi iso nga no iti kabuklan nga impact wano epekto dagiti proyekto Adam uh, mainayon ti geothermal project kadagiti umili kas iti panakalabsing ti karbungan dagiti apektado nga komunidad iti FPIC ada iti panakagudwa dagiti umili kan tribo gapo iti panangawis kan panangalilaw dagiti kumpanya kan NCIP kadagiti umili uh, panag panagagaw iti ancestral lands panakalayos dagiti ili, panakapukaw ti pagbiagan, kan dakkel apa nalawa a panakadadaal iti aglawlaw. Kat dagitoy ti makagapo no apay nga imbaga dagiti nga nagsao nga no to dams, no to Kalinga Geothermal Project. Tan wag tuloy dagitoy nga proyekto, uh, mainayon pa iti nasurok 100 nga applications for energy projects ket agpatingga ti panagbalintayo akas na insigudan nga umili wenno daytoy di DJ makunanga ethnocidal impacts dagiti nga proyekto inayon pay dita ti Chico River Pump Irrigation Project DJ Kalinga saan daytoy nga nabanggit ni Manong Dani gapu iti oras ngem daytoy ti maysa nga proyekto along the Chico River nga tuloy-tuloy ti -tuloy construction na despite covid saan man dito nga energy project ng dito yung iti adu nga anomalia kan dito iti maysa nga proyekto nga awan iti free prior informed consent when no pa ti umili sakbay iti construction na kan pasat dito iti build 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 projects ni uh, President Duterte iso nga priority dating nga project uh, nga uray no dati mga ibagang nga madida kat inka, uh, i, ipakat ti rehemente amin nga kabaalan na tapno maituloy daytoy nga um anya dagiti nga aramiden kas ano at tumulong no sumuporta dagiti grupo kan individual uray kadagiti adda iti balas yu taaw um ayabak ni Windel Bulingat ta ibingay nati defend Cordillera campaign ni Windel kat maysa akan kana ibontok iti Mountain Province sunati so agdama a chairperson ti Cordillera People's Alliance kan national convener ti Katribo Uh, sakbay nga sa ni Windal, palagip nga, mabalin nga i-encode, dagiti questions yu dito yung Zoom room. When no, kadagiti agbuybuya iti live stream, i-type ity you kas comment. ti saludsod yu. Ta, kalpasan nga sa ni Windal, katag open forum tayo, uh, um, tapno talantanan dagiti, kaya pay nga paunagan, when no, dagiti saludsod dagiti nag-attend iti dating nga webinar. Okay, naimbag nga agsapakan ka, Windel. Naibag na pagsapay ti amin. good morning. Magandang uh, umaga sa lahat. At all uh, the panelists and the uh, participants for this uh, webinar for our uh, global launching of the uh, defend uh, Cordillera campaign manipod ka dagiti uh, discussion wenno impalawag dagiti muna uh, nagsarita uh, nalawag nga ti Cordillera kat uh, under attack wenno no sir dagiti uh, makadadael a kapitalista nga proyekto kas kadagiti kan babasit nga dam projects kan uh, geothermal projects kastamat iti tuloy-tuloy nga operasyon panagsaknap kan panagserek dagiti ladakel nga gangganet nga corporation iti panagminas dito'y Cordillera so the um, entry and the uh, operation of these destructive big capitalist projects is a manifestation or clearly demonstrates that the Cordillera is under attack and so it is our obligation to defend it. The Kagindana da ito yung panagraot iti Cordillera kapukadag ito yung ganganaot na dadaktol proyekto kat ti kagidana nga panagraot tagiti naranggas nga puwersa ti estado o ti gobyerno nga mang protector mang salaknib imbes nga salakniban dati umili ti Cordillera salakniban da dagiti gangganaet nga kumpanya gangganaet nga kapitalista nga interest iti ifugao kas ni kabsat na dik iti panagserek iti alimit hydropower complex kagiddan ti tuloy-tuloy nga kinaranggas kon operasyon ti 54th infantry battalion iti 5th infantry division iti Philippine Army nga nagresulta iti panakatay ti kakabsat ijay iti panagserek iti hydro Project Ijay Tinok Ifugao ng shot tin ng ibonga panakatay ti kadwa ni Ricardo Mayumi inmununa ti panakatay ni William kadwa nga William Bugatti di na palabas na taon di Agosto ti frustrated extrajudicial killing ni kadwa tayo na Brandon Lee nga madama nga agpapagas ka nagpapaimbag itatta ijay Estados Unidos. Ituloy-tuloy nga militarisasyon iti Kalinga. Babaan iti deployment iti 50th Infantry Battalion kon 503rd Infantry Brigade. Iti Kinarangas nga Ramidan ti 54th Infantry Battalion ijay Mountain Province. Kas makapasamak itap ta ijay Northern uh, Sagada. Mountain Province iti-54 th Infantry Battalion. The first surrender campaign or sa pilitang pagpapasurrender sa mga leaders ng communities o leaders ng Cordillera People's Alliance na walang ibang ginawa kundi ang ipagtanggol ang lupaing ninuno laban sa mga mapanira at dambuhalang kapitalista na mga proyekto na ito. Ang patuloy na atake at pananakot sa ating mga komunidad. Sa Mountain Province, sa Kalinga, ngayon nag-uumpisa na sa Apayaw dahil sa pagpasok ng Ginod Project na bahagi ng malaking proyekto ng Rehimeng Duterte na pinupunduhan ng amon niyang imperialistang China. Ang militarisasyon sa Abra, ang panunupil sa ating mga kasamang aktivista, leaders ng mga komunidad dahil sa pagtutol sa mga dambuhalang proyekto nito sa Kalinga sa Abra. Ang patuloy na atake, smear campaign, black propaganda campaign laban sa Cordillera People's Alliance at mga organisasyon nito sa social media ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine National Police mismo, ang regional chief ng Police Cordillera si Brigadier General Pagkalinawan, noon sabi nga, nag-issue siya ng shoot to kill order sa mga aktivista na magpapakilo sa panahon ng pandemic. Lately, naglabas naman siya ng, ng pahayag sa media na magsasampa ng kaso laban sa Cordillera People's Alliance bilang terrorist at communist front. Eh bakit hindi na nila gawin? Bakit dinadaan pa sa media? Trial by publicity ang kanilang ginagawa. Dapat alam nila bilang law enforcement agencies ang batas at proseso ng batas due process. Hindi yung red tagging, hindi yung terror tagging, hindi yung sapilitang pagpapasurrender. Bakit mo pipiliting surrender ang isang civilian na hindi naman armado? Yan, ganon katindi ang terror effect ng pasista o mapanupil na gobyerno. Nang administrasyong Duterte, where the Cordillera in a state of plunder, the Cordillera in a state of development aggression, and in a state of state terror under this fascist Duterte government, we owe it to the future generations, to our children. The legacy of our ancestors, the Cordillera heroes and martyrs, to defend to our last breath the Cordillera land, Cordillera people, its resources and in assertion of our collective rights to self-determination, our culture, identity and their our honor as a unified people, you must have read various and systematic or series of attacks, not just in social media, in mainstream media, in communities, about the systematic and attacks in all front or lahat ang panig na atake ng gobyerno ng Duterte ng armed forces of the Philippines ng local ilang ilang local government units, ilang government line agencies sangalan ng implementation ng LCAC or to end local communist armed conflict na hindi naman talaga para patigilin ang local communist armed conflict kundi supilin at labagin ang mga karapatan ng mamamayan. They are targeting not the combat, not the combatants, not the armed Groups, not the new people's army and the CPP, they are targeting unarmed legal activists and civilians, non combatants. That is the reality of state terror here in the Cordillera, as in the rest of the country under this fascist regime. Instead of intending or comprehensively addressing the economic crisis made worse by the COVID 19 pandemic, instead of addressing the crisis of our health system they are attacking the people who are just asserting their democratic rights to survive under this global pandemic today we are launching globally the international campaign to defend the cordillera and in, as i said it is our duty and obligation and in, to sustain the militant tradition In defense of our land, life, and resources, and we have come out with this global pact to defend Cordillera. Our global pact to defend Cordillera, wano tis ang alubongan, akatulagan tapno salakniban tig Cordillera. This is our pact. This is our agreement. And uh, by those who wish to support the Cordillera peoples those peaceful loving people those human rights activists human rights supporters freedom loving people all over the world in various countries cities different organizations uh, let me read the global pact to defend the cordillera one not isang lubungan akatulagan tapno sa laknibang ti cordillera in this global lounge Of defend the Cordillera campaign, we are also uh, announcing and uh, propagating our global pact to defend the Cordillera. It is an honor to borrow the great words of some of our Cordillera martyrs and heroes, like Makling Dulag, who said, "Quote, such arrogance." to speak of owning the land when we instead are owned by it. How can you own that which will outlive you? Only the race owns the land because the race lives forever. And another quote from one of our martyrs and hero, Marcos, Rafael Marcos Bangit, who is also a Kalinga Pispak holder who was killed and the leader of the Korea People's Alliance for defending indigenous people's rights and human rights and for struggling for self-determination and liberation. He said, until our right to self-determination is recognized, the struggle will not end, even if it means the sacrifice of our lives to achieve freedom, so be it. Let me now read the Global Pact that we hope our friends, allies, and freedom-loving people all over the world will uh, support. We, the undersigned indigenous peoples, civil society organizations, institutions, human rights defenders, and peace-loving peoples of the world, firmly express our enduring support For the defense of the Cordillera region in the Philippines, the people, their land, heritage, and right to self-determination. On this day, the 12th of September 2020, we launched the global campaign to defend the defend Cordillera PH. This worldwide endeavor takes inspiration from the just moral and historical basis. for the struggle of the Cordillera people. We are united in the goal of strengthening global solidarity to defend the Cordillera against plunder and state terror. At kay kami itipanggap ng papigsaan sa nga lubungan na panagkay o panagtinulong tapno sa lakniban ti Cordillera kontra iti panagraot tagiti kapitalista na proyekto kan panang samsam iti kadagan ti Cordillera kon terorismo ti estado. Development aggression and violations of indigenous peoples' rights persist in the Cordillera. Their ancestral lands continue to be treated as a resource base for profit by the state hand in glove with corporations of the old and new colonizers. Large-scale mining dams, energy and other foreign projects are masqueraded As development at the expense of indigenous people's self determination and human rights. Indigenous communities are robbed of their life, land, culture, and worse, their future. Despite decades of people's resistance, the plunder of natural resources in ancestral domains continues. The region is blanketed with more than 100 large scale mining applications covering 630,350 hectares of land in more than 100 hydropower and developed hydropower and geothermal projects awarded to private corporations one such energy project is the chevron geothermal power project covering more than 25000 hectares in kalinga province if left unchallenged and unopposed all this could mean ethnocide for the igorots and massive destruction of ecosystems in the cordillera this summarizes the discussions uh, uh, this morning. The growing assertion by indigenous peoples of the rights to land, life, and resources has been met with brutal state repression. The militarization of communities has resulted in numerous human rights violations. Local activists, members of indigenous communities, and civilians are targets of harassment, unlawful arrest, systematic vilification campaigns. And state sanctioned killings. Leaders of legitimate people's organizations are pressured to quote, surrender, unquote, as supposed members of the new people's army. The Cordillera People's Alliance, the biggest federation of indigenous peoples and sectoral organizations in the region, is under relentless attack through systematic measures taken by the state to delegitimize the organization. This include moves by the National Task Force to end local communist armed conflict, to declare yung, the NTF, National Task Force, ELCAC, to declare the CPA persona non grata in indigenous communities and incessant threat tagging of the CPA and its leaders through social media. These attacks by the state in collusion with private corporations are endangering the people's lives, security and dignity while plundering the wealth of the Cordillera. As we all experience extreme hardship brought on by the global COVID 19 pandemic, the government, the Duterte government's response has been incompetent, opportunistic, and abusive in its militarist approach. Instead of proactively and comprehensively addressing the longstanding neglect of basic health needs and social services in marginalized communities, that the authoritarian regime is exploiting the covid-19 pandemic to further intensify plunder and state terror in the cordillera. the situation is alarming and urgent. pushing us to act now. we choose to stand with the cordillera people. we commit to defend the cordillera. we call to defend the cpa. in the indigenous cordillera tradition of community solidarity, we signify our unity and commitment through this global pact to Strengthen and broaden international solidarity and support for the Cordillera people's struggles. Participate in activities, campaigns, advocacy, and other arenas of mass struggle to empower, spread awareness, encourage active participation, and gather support for Cordillera indigenous people's issues and concerns. And condemn all attacks against the land and lives of indigenous peoples in the Cordillera and demand accountability from the state. its agents, and private corporations responsible for such offenses. That's the uh, uh, global uh, uh, pact to defend the Cordillera and kaya naman tayo kumang dagiti gagayam, kakabsat kakailian kung suporta a grupo kung individual kaya tumulong mga pirmaditoy kung mga uh, supporter kung mga i uh, para iti panang salaknid iti uh, Cordillera for the defense of the Cordillera land, life, and uh, resources. Dahil taa po, ti uh, uh, sa ngalubungan at katulagan tapong salakniban ti Cordillera kung isil po tayo kadagitin mo noong nangan nagsaong ti nga uh, uh, kinaranggas iti uh, gobyerno kon estado ni Duterte itatanga panawen iti rigat gapo ka iti uh, kasasaad nga COVID-19 pandemic nagun gundawayan iti daytoy naranggas nga gobyerno ni Duterte nga kayat namang ipataw iti uh, diktadora para iti bukod na nga interes kan dagiti Alipolis na good morning uh, naimbag nga uh, agsapa naimbag amalem kada tayo amin Selamat Twindle for the presentation on the Defend Cordillera campaign. Now, before we go to the open forum portion of this webinar, uh, let's watch this short video—a five-minute video about the Cordillera. This also presents the Cordillera uh, Defend Cordillera campaign. This is, in fact, the Defend Cordillera campaign video. The mountainous region of Cordillera sits upon the richest natural resources and minerals in the Philippines and the world. Its pristine surroundings, dense woodlands, watersheds, and rich soils is where millions of metric tons of gold, copper, manganese, and other minerals can be found its inhabitants of closely related indigenous peoples collectively known as igorots enjoy cordillera's richness enabling them to sustain agriculture on mountainside rice terraces and to develop distinct and interwoven culture and traditions the great majority of cordillera's igorots with the non-indigenous and migrant peoples live as peasants small production farmers and wage and informal workers the cordillera people pride themselves with a rich history of struggle against the world bank funded chico dams and the timber logging project of the cello field during the marcos dictatorship and this fight lives on the promotion and defense of indigenous peoples' rights, human rights, social justice, and national freedom and democracy endure as challenges and attacks intensify today. Today's Cordillera is blanketed with more than 100 mining applications covering more than 900,000 hectares of land. And more than 100 hydropower and geothermal power projects. Indigenous communities' voices are excluded as their rights to free, prior, and informed consent are undermined. And in areas where mining and energy projects exist, heavy militarisation occurs to silence any form of resistance. These violations of ancestral land rights and self determination main ethnocide of the Igorots and the destruction of Cordillera's environment. As we see a rise in development aggression, rights violations escalate against the Cordillera Peoples Alliance, the forefront alliance of peoples organizations, environmental indigenous and human rights defenders in the Cordillera. CPA leaders and members have been listed by state agents as terrorists, insurgents, and armed rebels in malicious cases. Although these charges have been dismissed, Government instrumentalities led by the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict continue to tag them as communist terrorist groups and enemies of the state. Targeting legitimate dissent and actions to uphold ancestral land rights, human rights, and environmental protection not only violates people's basic rights and freedoms, but undermines their work and endangers their life and safety. Health worker Rachel Mariano, with four other human rights defenders, was jailed for one year due to made-up charges by the military. Leader of Ifugao peasant movement Ricardo Mayumi was extrajudicially killed in 2017 for opposing the entry of a mini hydropower project. Before his murder, he was subjected to intense harassment, vilification, and illegal surveillance by suspected military elements. Brandon Lee, a US citizen and Ifugao peasant movement volunteer, survived an attempted murder in his home in August 2019 by suspected state agents. He was seriously wounded and went under critical health status for weeks. Before his shooting, he was hounded by threats and harassment, even in social media. We need your help. Support Defend Cordillera PH online campaigns by creating materials to show the world the Cordillera's challenges. Gather friends, families, and personalities to learn about Defend Cordillera PH and the Cordillera People's Alliance work. Organize activities and actions to express your solidarity. Bring Defend Cordillera PH to your government and state representatives, to civic organizations churches and international bodies ask them to push the philippine government the big companies and their funders to stop the attacks on cordillera human rights defenders and to stop all plunderous projects in ancestral lands raise funds for defend cordillera ph support the legal battle and grassroots work to amplify the defense of the community for their land Life and resources. The Cordillera people need you. Help us to strengthen global solidarity to defend the Cordillera against plunder and state terror. DJ, apo defend the Cordillera campaign. Itata open forum. Again, we invite uh, attendees and those watching via the live stream to type in your questions. Um, and we try to answer these questions. Uh, para iti umo nga sa na banggit itatay ni Windel ken pati ijay video um, nga dagi, panakilaban dagiti komunidad ken organisasyon iti na dumaduma pa sa ti Cordillera uh, kontra ka makadadaal makadadaan nga proyekto kat tisong bati gobyerno kat dagiti araramidan ti militar kan polis nga harassment, red tagging, terrorist tagging, pamadakes, pamutbutan kan daduma dumapay Um manong dik masaludsod man kan mabalimat lang nga sumong batti da dumang speakers itatay. Um uh, manong dik anya kuma iti kapadasan yu. Um iti nga uh, red tagging pamutbutan wenno anyaman nga aramid iti AFP kas pangarigan iti 54th ID, malaksid ka uh, nabanggit iti video nga naaramid kada Brandon kan, kan ni Mayumi. Ta kayo gamin dita kat iti, uh, panang oppose you iti proyekto nga alimit dam. Kat da ka uh, pasamak nga uh, may, human rights violations. gapo iti panag-oppose iti proyekto. uh, ada dagiti di di kapadasan kapadasan di uh, nga imay dagiti army nga nagimbister kanya ni ta isisil ko kan, kan uh, it kami nga na ito yung kanyang organisasyon kahit binuukan ng TNP ng MSA kahit kinakadera kanya na sa amin kahit kami nga mismo nga farmers na ag interes iti dapat kayat mga gundo den para iya interes mi iti nang bukel iti dapat yung organisasyon ang iti NPA ta hangga NPA iti nang bukel iti organisasyon mi dapat mismo nga umili iti nang panunot ken kasano mi nga papiksain iti uh, panakay kasami ra bang kadagit iti makadada pero makulik tau tau met kanod gado mga atahan nga mabalin nga kasano nga lapidan dahil ito eh. E so nga, uh, tinapasama ka, uh, hindi na palabas dahil ito eh. uh, ada, da imay, hingga na iti panagpapapirma na kami. Ah, e uh, dadag eh, husdar na kasi uh, pinapapirma kami, na kami kami. Takino kami, malinis sinagam ni. Ado, eh, talaga, ko kanya dahil na, lakdara kanya dahil na, ibagada kami nga iti panakasil po ka nung padagiti na mga organisasyon at uh, kasi CPA when not IPM at uh, uh, rita TNP kunak e, kung may tinakita nga na uh, maaramid iso nga nakasil po kami kanyada ang kaputa issues iti farmers may iti me may kita interest na iti farmers iso nga Uh, nakisilpo kami kanya da di ay in takdara kanya da ta uh, kunakarod iti daduma nga uh, pakisilpuan mi na kasano na uh, ilaban dito ito yung uh, karabingan mi basta ti kanya ada kiji legal nga uh, wagas no kasano uh, ilaban iti uh, karabingan tagiti uh, manalon Uh, DJ okay, thank you, Uncle Dick. I have a question dito the Q&A panel. Uh, is it possible to resort to legal remedies to prevent the construction of this dance? Um, it was answered by Windell, but if Windell could share uh, to the wider public uh, regarding the, your answer to this question. Uh, thank, you for the, uh, thank you for the question. Of course, uh, legal remedies are uh, very important as, is, as, uh, as uh, these are part of our uh, uh, means to assert and defend our uh, democratic rights and uh, collective rights as indigenous peoples and uh, civilians. But uh, as historical experience shows, history shows, Uh, legal resorting to purely to purely legal remedies uh, may not be enough especially if the government does not even follow its laws and policies for example the Indigenous Peoples' Rights Act of 1997 mandates that before any project can enter and operate in an indigenous communities the free Prior informed consent of indigenous communities should be secured. The law says that uh, the rights of civilians is the primary responsibility of the state to protect, but state forces are the ones, or number one, in violating the rights of our civilians. As uh, discussed a while ago, your process uh, is uh, denied. Of ordinary and poor people, but your process is respected if if the offender or suspect comes from the rich or comes from the uh, uh, ruling clique, such as the uh, uh, the 30, uh, uh government. So, uh, under the circumstances where we are under a de facto martial law, and the regime is bent, is hell bent. On imposing dictatorship for his selfish interests and his minions, the uh, judicial process and the traditional legal system and the democratic space continues to shrink, and the legal system and democratic system does not operate. In fact, we believe that democracy is dead in the country. In fact, the passage of the uh, so-called terror law, the, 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 the so-called anti-terrorism act. It's already a demonstration that the legal system is the so-called legal system is only for the powerful, for the elite, under the 30. So the resistance and the opposition to these big capitalist dump projects, resorting only to pure legal remedies is not enough. We have to strengthen and widen the the unity, the protest movement, and the resistance of indigenous peoples. Not only indigenous peoples, but with the rest of the peoples of the Cordillera and the country, with the broad support and solidarity of uh, uh, peoples, organizations, nations all over the world who believe in the justness and legitimacy of the Cordillera people's uh, defense of our uh, land rights and resources. So uh, we need to heighten the resistance. And in heightening our resistance, we really need. Your support, which is why we are launching this global solidarity campaign uh, to defend the Cordillera. And also, the reason why the month of September is declared and being launched as a month, as a global, as a month of global solidarity for the Philippines, for the Philippine movement, for human rights and democracy because of the state terror. and the fascist uh, regime under the Duterte uh, government so we employ uh, legal remedies we employ and use uh, meta legal remedies and it's up to the people now to determine if they can bring the resistance to a higher level in the in the resistance successful resistance against the Chikuru dam projects under martial law under marcos before and in the successful historic resistance against the selophil under martial law and marcos dictatorship before the people succeeded with uh, all the uh, resources and the skills and the unity until resorting to armed resistance as a people and armed resistance under a tyrannical fascist and inhuman, a government I believe is legitimate and that has been so with in, in other countries in fighting for democracy for a just society under tyranny and even in our legal system our laws that should that is uh, that is protected that is uh, respected but uh, again that depends of course on the unity and strength of uh, the people. So to conclude, merely using traditional uh, legal system under a tyrannical regime uh, is not enough. So uh, we have to resort to uh, higher unity and uh, with broad national and international solidarity and support uh, for, the, for intensifying the Cordillera uh, people's uh, resistance And assertion of self-determination, democracy, and the uh, liberation. Thank you. Thank you, Windel, for that answer. Um, again, uh, we wish to thank everyone who has attended this webinar. Salamat kanya yu, Amin, panelist tayo, kadageti attendees nga adatoy kadageti agbibuya dita Facebook Live. Uh, this is again the launching of the Defend Cordillera PH, a solidarity campaign in support of the Cordillera struggles. Um, you may wish to like uh, the page Defend Cordillera PH. Also, for follow up discussions presented today, you may visit our Cordillera People's Alliance website, uh, cpafields.org, and our Facebook page, Cordillera People's Alliance. So, um, some there are follow up questions, but we will just answer them. Uh, to your personal uh, um, accounts in FB or even here, and you may still uh, contact us through our um, email address and Facebook page. So, as we end our discussion, we wish to invite everyone to our second Defend Cordillera PH webinar uh, series on September 19, 2020. This is again Saturday at 10 a.m. Which is entitled Defend the Defenders. So, for the last video that we will present, um, this is entitled Now Remember Your Children. This was sung by the Children of the Cordillera. So, thank you again, everyone. <laughs> maraming salamat. Diyan po nagtatapos ang ating first webinar, um, Depend Ancestral Land, Lives and Resources. Kung pwede po sa mga